Iya. Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Au tu amat nyau lemai tu daripada aku laban nyau ka malam ba aku ditu. Endur aku ke becerita nyadi tu asai aku ke empat iti iya dek kenatai ke aku ba Dian Linang Channel ke sehari tu. Aku enda bejanji ulih begitu belama au tang kati ku enggau sehari tu aku bisi meda hari agi bisi engka pegila aku enda ulih datai mayuh becerita nya kebuah aku tu nyau ngenatai ke mayuh ngagai kita. Nyadi ngambi kena entu mayuh masau peluang kitai, aku ka terus nampung ke kitai cherita ke deka dikenatai ngagai kita ke sekali tu. Peninga sekali tu aku datai ka nampung ke kita cherita Dundang ba tusun ke 18. Nyadi Tusun ke 17 cherita tu leka ka aku naka bala sida tagi ka penda nyebut bala tagi tang ditu kenu ku cherita ukai tagi ke tuai kayau orang ditu iya nya tuai rumah Kuyat deh tagi tu kebuah iya dasuh dulu tagi nemu. Dini tunga menua rumah munsuh ka dalah sida iya. Nya kebuah tagi ngiring sida dulu. Tang ketuai kayau ke matak kayau endang sigi kuyat nya. Kenu ko. Nyon agi bejalai meh sida tu tadi. Kenu ko cherita tenda berasai sida tagi nya madah ke. Enda jauh. Rumah munsuh hari tu. Pia deka tage. Asai aku chukup endur kitai ngetu ditu. Pia deka tage. Bejaku enggau sida iya. Kati ku enda nemu ingat iya endur bala sida bangkang sida kesit sida anyan ke mati suba deh. Dia meh nya. Iya lalu ngemai orang ngaga pengetu dia. Kenu ko cherita. Nya gaga sida pengetu dia nganti hari ke nyau umbas iya. Endur sida iya ka ngabas pengerapit rumah munsuh. Laban debai tuai rumah kuyat tu endang nitih ka atur sida iya amat iya tu kering tegal tang sigi bisi ngena atur. Sida tu ke ngalah ke rumah munsuh. Kenu ko ukai tak lalu serang lalu peneka ati baka jamah orang Panggau enda baka nya. Sida tu endang sigi chukup maya ke chukup ngabas pengerapit rumah nyadi dini hari nya baru sida iya mansang ngalah ke rumah. Pia deh ko. Jako Kuyat tu tadi bejako enggau Tagi deh enda ngasuh sengapa. Nya nyadi sida datai ba endur nya agi tumu debai bemalam dia kenu ko cherita ukai bemalam nya ngetu dia laban enti nyu kalu semak kitai ngidup api semua ditemu suah. Nya kebuah betul amat meh. Ba endur nya endur sida iya ngaga langkau pemansuh. Nganti hari kemalam endur ka ngabas pengerapit rumah munsuh pia deh ko. Nya. Angka bisi silap tagi ditu. Jauh endur nya enti nya endur sida bangkang, sida kesit, sida anyan ke mati suba jauh. Nya bisi silap tagi ditu. Enda iya tingat ke penya laban iya suba ke tak rari aja dari nya dasuh. Dasuh Dundang lari. Nadai ingat ke penyauh nya tang iya alu ngemai orang ngetu dia. Kenu ko cherita. Nya nyadi diatu leka kitai sida ke ngetu dia nganti orang ke tinduk kenu ko cherita endur sida ka ngabas pengerapit rumah munsuh. Diatu kitai nyu ngenang Dundang bala sida Dundang ke serumah din. Nyadi endang baka ke ngelama tu sida nya ke begulai di rumah dia endang begulai manah amat enggau pangan diri. Ka enda berandau bejaku enggau pangan diri. Sida iya nadai kala besengki jaku manah sida tu sekumang unyan udah nadai dia. Nyadi kenu ku cherita maya nya Agan pen nyau rindu amat begulai enggau Sebau ni buah kira apai iya begulai enggau Dunang. Nyau ka iya begulai enggau sida nya. Iya enda sigi ka ari suba nyadi agi indai iya idup suba indai iya nya ke udu ngachau iya kebuah iya ke enda entu enda begulai enggau sida nya. Iya sigi nadai jai. Laban nya kira baka menyadi nya menyadi ka tanah ne aya iya agi. Aku enda entu tusut tu laban au kira menyadi nya Dundang tu anak menyadi Sebau. Nyadi Agan tu anak Sebau deh anak Sebau enggau Unyan menyadi seduai. Nyadi kenu ko cherita sida nya endang begulai manah ngelama tu. Iya melemai hari pama udah nadai pengawa lalu berumu betugung sida ba ruai Dundang. Ukai ba ruai tuai rumah Bilung ah. Ba ruai Dundang ka ka sida tu begulai ngan Dundang. Pia mega bala nembiak dia deh bala sida mikau kenu ko sida dana sida sagai sida beruk nya. Hoo. Ke begulai enggau Dundang. Nyau ka tinduk baru pulai ari ruai Dundang ah pengawa sida ke ngelama tu. Nyadi tak nyelai lemai nya kenu ko cherita. Dundang tak maya ke berandau betunga enggau sida dia kadang-kadang bisi meh orang tuai au aya sida nya sebau bisi enggau berandau dia. Kiai Gaing orang ke bisi enggau berandau dia. Nyadi pia mega anak anak sida Ungan nya suba deh. Ukai anak Unyan ah, Ungan. Enggai ke salah dinga. Unyan tu indu. Anak Ungan enggau Simu. Jilan. Rebak sida Agan nya nya. Kiai okay anak Kiai enggau Uding. Bangsang kenu ko cherita anak Gaing enggau Lidong Akin. Nya orang ke endang sigi rebak Agan. Nyadi orang ke rebak Dundang nya suba mikau dana sagai enggau beruk. Nyadi sida nya nyau mayuh begulai dia magang ke ngelama tu. Nyadi sekali tu utai ke nyelai nyadi da peda sida iya. Lebuh maya sida ke baru udah makai lemai dia meh sida lalu mansang ngagai ruai tudah Dundang kin ka berandau baka ke ngelama tu. Dundang pan lalu pansut ke udah makai. Pansut iya ke ruai te lalu nudok kediri. Haa nyadi terubah iya Dundang meh ngerandau sida iya. Tak empai entu lama ne Dundang udah ngerandau. Peda meh sida iya ninga Dundang nyau bekuruh. Nyau nadai ngerandau sida iya agi, nyau bekuruh Dundang dinga sida iya. Ndai nama akih Dundang te nyau bekuruh te baru udah baru bejako. Pia deh ko sida nya tadi nengka enda berasai kini iya nya enda nemu nadai ke nya lelak deh nadai sida nya bisi mindah ke bukai sehari nya. Kenu ko cherita, tang meh enda nemu nama kebuah Dundang nya tak bekuruh. Nyo nama deh maya Dundang ke telelap mata tak baru berandau nya tadi. Dundang lalu mimpi betemu enggau orang ke nulung iya. Enti kita ingat Dundang tu ditulung Bujang Belang Pinggang. Kenu ko cherita. Nya. Nyadi Bujang Belang Pinggang lalu bisi datai ngagai Dundang, iya perlu bejako. Ih Dundang, anang ngasuh bala dek nya tak jenuh. Kengka bala kita ke udah tau ngering diri kita. Iya ke udah tau kira enggau ngetan ke rumah kita. Nyadi iya ke empai tau enggau kita ngetan ke rumah, asuh belalai sida iya. Laban da pelaba ke aku angka. Enda lama da angka malam pegila bisi munsuh datai ngalah ke rumah kita kitu. Iya pama orang nya Dundang. Pia deh ko Bujang Belang Pinggang bejako enggau Dundang tadi. Kenu ko cherita nyadi tak enda lama udah nya Dundang alu dani ninga randau sida nya besai diri ga nyawa sida ke ngerara Dundang ke bekuruh tadi. Dani Dundang apu ngal pia deh ko sida iya nyamai enda deh ulih tinduk ngerampas baka nya. Tak berandau benung berandau tak ninga dek tak jenak ne nyau munyi pia dek ku sida iya. Iya pia bisi dinga kita munyi ku tadi pia. Pia dek ku Dundang. Eee kati ku enda bisi deh nyarih amat. Au agi menua tiga ruai ari tu dinga iya. Kuruh dek tadi unggal. Pia dek ko sida iya nunik tudah Dundang. Apu enda berasai. Nya meh angka baik. Nyau kelalu lelak kini sehari tu. Pia deh ku Dundang. Iya enda kini pengawa deh tadi deh Dundang. Unggal. Lelak. Nadai ke nyengala pengawa ngadu-ngadu ke utai ke sebelah nya. Nya meh kitai ke lama enda mindah. Pia deh ku Dundang. Mimit kitai tu begerak. Jari begerak, kaki begerak. Lalu bisi berasai lelak. Laban ke lama enda mindah. Pia deh ku Dundang. Nundi sida iya. Nyadi untung dek unggal udah ngelelap ke mata. Pia deko sida iya nundi tudah diundang. Nyadi tak enda lama udah nya sebau lalu pansut ga ari bilik. Eh enda ni enda nemu sida ke nundi diundang sebau enta dek. Agan nemu bisi dia agan. Agan tu enda tinggal sida iya ga. Kenu ko apo nama utai kerandau kita dia deh. Igat, pia deh ko Sebau ngerara bala nembiak meda mayuh amat ba ruai dundang. Chapuh sida tu laban ke udah ninga kuruh dundang tadi. Nyau chapuh dia. Iih meda deh akih dundang tak nyelai ne tak benung berandau iya nyudah bekuruh. Pia deh ko sida iya. Ah angka sigi baka iya. Angka iya lelak. Pia deh ko Sebau. Nadai ga utai dikereja iya tadi ti munyi ku iya. Enda patut ga nya lelak. Sigi baka iya kini. Enda tau nemu malam mata akih dundang nya sehari tu. Meda ngelama tu tak sampai tengah malam ke berandau ditu nyuka sampai pagi. Agi meh nya enda ngantuk enda tinduk. Nakal meh nya. Tu tau teka ngantuk. Pia deh ko sida iya tak lemai nya deh lemai amat lemai. Sida iya ke berandau nya. Lebih kurang maya diatu da pelaba aku ha enda nemu ba kita nemu ku pukul berapa maya aku ke nusi cherita tu meh. Pia deh ko sida nya tadi. Nyo nama deh meda baka nya nyu datai orang bukai kiya ninga kerandau bala nembiak nyu chapuh. Nyu ukai nembiak da laban sebau pun bisi nunga dia. Nya nyu mayuh orang ke datai. Kenu ke ungan empu deh. Apai Jilan bisi kia, Kiai bisi kia, Apai Bansang. Sida Gayeng pen bisi kia, nyu mayuh sida dia. Nama utai ke chapuh ke bala nembiak. Tak enda nemu enda rami meh kita tu. Pia deh ko. Sida ketuai nya nanya sida ke nembiak. Nya nyadi betul meda bala ketuai nya. Udah bisi datai dia magang. Kebendar iya diundang tadi enggai becherita ba bala nembiak nya, deh cherita tundi sida iya melegi laban nya tak benung berandau iya ke mimpi nya. Nyadi iya tu keran ka nganti bala orang ketuai bisi datai. Enti orang tuai nadai ke iya, iya ka madah ngagai tuai rumah Bilong pia deh ko nyadi betul maya nya meda orang tak mayuh dia tuai rumah Bilong pan bisi pansut. Kenu ko. Okey. Uji anang ragak dulu kitai. Pia deh ko Dundang. Aku bisi utai ka dipadah ngagai bala kitai serumah tu. Bah, nama utai ka dipadah ka? Tumbuh tak bekuruh bisi utai ka dipadah amat pama kiah Dundang. Pia deh ko sida iya betundi. Amat tu. Ukai entu betundi endal ngaku tu. Pia deh ku Dundang. Nyadi beketu ku tu uhh aya tuai rumah. Nya sida ke ninga aku ke bekuruh lebuh kami ke berandau ditu. Tak. Baru duduk aku baru udah berandau enggau sida iya. Sepi mata tak asai ke dejait. Nyuka pejam. Neh, tulang nyu lembut. Aku nyu tinduk. Sekali maya aku ke tinduk tak nyelai amat utai ke nyadi dalam mimpi aku. Pia deh ko Dundang. Nyadi tak mimpi betemu enggau orang ke sigi selalu nyaga aku, orang ke sigi nulung aku. Enda ibuh aku madah kita orang nya, kita da pelaba aku udah nemu lebuh maya kitai ke ngintu ngangkat ka aku suba. Pia deh ko Dundang. Nyadi orang nya madah ka aku angka lemai pegila. Enda entu manah utai ka nyadi ba rumah kitai tu. Bisi munsuh ka ngalah ka rumah kitai. Pia deh ko padah orang nya ngagai aku. Nyadi aku tadi enggai nyebut ba bala ka nembiak tu. Laban kebuah aku enggai nyebut ba sida iya, legi kumbai sida anu indi laban aku ke baru udah bekuruh berandau enggau sida. Nyadi tu kita ke tuai iya ke nemu agi reti mimpi nyau udah datai magang nya aku ka nyebut kita. Nyadi enti mimpi ku nya amat lemai pegila iya enda nemu ni maya tang nya malam belaba aku malam pegila. Kita ke nemu lebih agi nemu ni maya orang ke ka ngalah ke rumah maya nya mih. Munsuh pama ka datai ngagai kitai endang sigi bisi peneleba pia deko Dundang. Nyadi enti utai nya nadai nya manah tang enti utai nya bisi kitai enda tau enda besedia bayak ke bisi tau ke nadai. Laban pama utai ke dipadah ke orang ngagai aku enda patut deka bula pia deko. Dundang bejako enggau sida dia. Meda baka nya kenu ko sida perlu begau. Sida serumah nya laban hari kena sigi agi lemai. Empai nyengala ke bangat malam. Dia meh sida lalu bepadah kediri serumah datai kia magang-magang. Kenu ko ya nyadi tuai rumah lalu madah sida mimpi Dundang. Nyadi orang ke Udah lama dia, orang ke tuai endang pechaya magang ke Dundang. Laban kebuah sida iya pechaya, sida iya udah meda utai ke nyadi ba Dundang ukai tak tundi. Endang sigi amat bisi orang nulung orang ngarung Dundang tu. Pama bisi orang madah ke iya utai nya tentu amat. Dundang enda kala nyebut utai sengapa. Pia deh ku sida iya. Ari nya bala ke indu-indu Endang udah disediaka sida magang-magang, digumpulka magang-magang lalu engkah sida ba bilik tuai rumah. Kenu ko cherita nya, enti sema utai enda siti api enda ai. Kita ngelari kediri ngah pintu belakang nyadi kita anang pechah ba bilik aku ditu begulai ditu magang kita. Pia deko tuai rumah Bilong pegila. Ingat ke tumu makai pegila. Anang mindah sekali. Nyadi kitai begulai ditu magang. Nyadi ke engka bala kami ke laki tu ngipa meh. Bipa dini ke patut ko kitai. Pia deh ko. Nyadi ditu nadai orang bukai ke dikarap iya ke ditemu aku. Sigi. Igat Dundang nya. Nyadi kitai tu taja penyuh tuai, tuai buban bulu pala, ukai tuai ba penemu, ukai ukai tuai ba semua utai. Nyadi tu nyadi ketuai kayau, tuai mulau, tuai ba utai ke beketo endang sigi Igat Dundang nya taja pia nya jauh biak kitai tu laban iya ke bisi orang nulung, bisi orang ngarung. Pia deh ko tuai rumah Bilong. Amat munyi ko dek nya tuai rumah. Kitai tu ngai nyadi deka arap udah dipeda empa enti igat Dundang nya udah temu. Tak ni ku iya mengemai kitai tu beripa ku orang nya. Dini endur ke manah endur ke patut kenu ku iya. Pia deh ko sida ke bukai nyaut. Tang nya meh bala kini indu enta deh Asuh begumpul ba dia magang. Asuh besedia sida nama utai ke patut disedia ke. Seligi nibung anang kurang meri sida iya. Awak ke bela bisi amih nadai bisi meh bepuluh iti ngan siko. Ngambi ke bisi kena sida iya betikau ke munsuh engka lebuh munsuh bisi nguji-nguji ka mansang ngagai sida iya. Pia deh ko bala dia. Kenu ko cherita. Laban utai ke dipadahka Bujang Belang Pinggang ngagai Dundang nya sigi malam pegila. Nyadi tet malam nya sida iya udah ke nyu nyu laun ga hari endur sida udah badu baum kenu ko cherita sida engka ke bisi utai lalu sedia ke utai ke kena diri empu magang-magang. Nyadi nganti hari ke tawas endur sida iya ka betan ke utai peti sebelah jalai. Leka kitai dulu sida tu nganti hari ke tawas deh. Diatu kitai nyu ngenang bala sida tagi tu tadi. Kenu ku cherita, bala tagi tu tadi ke ngaga langkau pemasuh ba endur sida bangkang sida kesit sida anyan ke mati suba. Chukup maya dia meh tuai rumah Kuyat lalu ngemai tagi ngabas pengerapit rumah munsuh kin. Tau bejalai meh seduai kenu ko laban ke nangi ga enda entu ka api tampak. Bejalai enggai datai-datai ba rumah munsuh bejalai enggai datai-datai. Apo. Agi. Ni rumah munsuh kenu kedi tu deh. Enda jauh. Nama tu tak enggai datai-datai tu. Pia deh ko Kuyat enda nemu. Asai suba asai ke semak. Anang-anang sida tu udah ngerari kediri engka nya takut nemu penatai kitai eh. Nemu kitai ka ngalah ke menua sida kitu. Nyu pindah dulu sida iya. Pia deh ko Tagi. Nyaut tuai rumah Kuyat. Apu. Arap endar ati tu teka bepantap tadi deh. Ngumbai nya ke amat bisi. Hah. Nya udah gitik-gitik jari aku tu. Enti munyi ku dek nya ka ngiga orang ke nama Dundang. Nyepi asai ni penegal orang ke nama Dundang nya. Tak. Ndai ibuh beduko enti baka iya ka nyadi. Enti baka utai ke dikaum ka tak baik aku bibat ndai ibuh beduko nya. Awak ka aku ngempas ke matah ke jari kaki iya nya dulu. Pia deh ko tuai rumah ku iya. Tu nyu ngumba nyauh nya. Eh nikal tua tagi pia deh ko tuai rumah ku iya agi jauh dunya tu. Pia deh ko tuai rumah ku iya. Nyadi seduai lalu sama nikal. Ka tagi bai nikal. Amat nadai empai jauh amat nul sida bangkang ke mati nya suba deh. Ukai tak pejalai enda lama. Pejalai sehari nya nul nya ke mati. Kenu ko cherita nikal seduai empai datai ba rumah munsuh empai temu. Nyo datai ba bala dia. Bala sida ke nganti dia. Bah, ni pengerapit rumah musuh peda seduai? Pia deh ko bala ke nganti dia. Uish! Dini rumah musuh bisi rapit bisi enda. Nadai temu. Engka amat munyi ko tagi. Sida nemu kitai ka balas ka nyerang sida kitu. Takut sida iya nadai ga pemerani Iban. Nyau ngelari kediri. Nadai dia. Pia deh ko tuai rumah Kuyat, lapa deh. Kumbai sida iya aja tegal berani. Huh. Au, tu iya kitai ngiga iya. Nguma nal ke nya nyu nadai dia. Pia deh ko tuai rumah Kuyat. Nyadi pegila kitai bejalai ngiga nya. Nyu semak amat baru kitai tau ngetu. Pia deh ko tuai rumah Kuyat bejaku enggau sida. Enda alah baka ke udah, baka tu. Nyo mih tepantup betih, amih tepangka bejalai ngiga nya laban ke bejalai begama. Nadai ga temu. Pia deh ko tuai rumah Kuyat. Nya kenu ko cherita dani sida iya hari siti dia meh sida mupuk bejalai ngiga rumah sida dundang rumah bilung deh. Nya rumah ke ka dalah ke sida iya. Kenu ko nyo nama deh sida tu tadi lalu mansang. Nyadi te enda jauh sida bisi ninga nyawa orang tak nyarih enda dinga bejako. Aaa pia deh ko tuai rumah Kuyat. Baka tu baru endo kitai patut ngaga langkau pemansuh. Nya udah semak nya sigi temu rumah. Enda kitai bangat nusah diri ngiga ke nya nyu bejalai malam betih amit tepangka, amit tepantuk pala. Pia deh ko tuai rumah Kuyan. Ditu endo kitai ngetu. Pia deh ko tuai rumah Kuyan. Kenu ko cherita, leka kitai sida tu udah ngaga langkau pemasuh dia nya baru amat semak. Diatu kitai nyu ngenang. Bala sida tuai rumah Bilong hari siti nya deh udah hari Ketawas. Nyadi pegila meh malam legi dagih ke munsuh bisi ngalah ke rumah. Nyadi sehari nya sida iya lalu bebebai betan ke peti. Kenu ko nya tan sida iya peti semanyai jalai nya. Tak enda mukai-mukai maya sida ke ngetan peti. Kenu ko cherita. Dia meh orang ke ari rumah Garan lalu bisi bejalai ngagai sida kia. Orang nya lalu nanya, "Oh, nama gaga bala kita tu tak betan ke peti eh?" Pia deh ko Majang. Au Majang nama ukai Majang. Banyang au ba Banyang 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 ukai Majang. Majang tu manang kenu ko au ukai ukai Majang nya Banyang. Banyang nya nanya sida iya nama gaga kita tak betan ke peti pia deh ko Banyang nanya bala sida laban hari ke agi tawas. Ih. Enggai nyadi enda. Mimpi Igat Dundang enti nya amat malam tu orang musuh ka ngalah ke rumah kami. Nyadi kami tu enggai nyadi enda besedia. Bayak ke amat bayak ke enda nyamai kitai udah besedia. Ngicha ke iya ngambi ke lempung agi ga ke datai di rumah agi nadai mayuh ati sida nyudah pangka peti kedua iya. Pia ku sida ke dia. Dundang nadai dundang tu ka ngetan peti empai umas laban dundang. Tang meda orang ketuai ngemai titih ke aja. Nai lapa kita bekenya ah. Enti utai nya bisi lapa enda madah kami kin. Pia deh ko Banyang. Eh mimpi nya aya pia deh ko Dundang. Enggai nyadi madah enggai ke utai nya nadai kumbai kita bula ku. Nyadi enti eba kami serumah taja nadai ngachau. Pia deh ko Banyang tadi. Bejaku enggau ko Dundang bejaku enggau bala enggau Banyang tadi. Ooh bayak ke amat bayak ke enda kitai tu endang sigi orang ke betulung tu. Endang sigi besaup ngereja utai bayak ke tusah bayak ke senang. Pia deh ko Banyang deh. Anang bekenya kita. Anang belelak ke diri aja. Sama kitai. Pia deh ko. Banyang. Nyadi kenu ko cherita laban hari ke agi tubah amat. Aku pulai dulu. Ka madah ke bala. Nyadi ku jaku ka nemuai kitu meh ka ngagai ngabas Igat Dundang. Tang utai begitu nyadi aku pulai dulu enda lama bepadah ngicha ke bala bela besedia. Pia deh ko Banyang. Ya Banyang perlu nikal. Kenu ko. Nyo nikal Banyang tadi datai di rumah sida dia enda jauh sida tu. Iya pan lalu ngemai bala sida iya datai ngesah ngagai rumah sida Bilong kin laban bisi utai ka nyadi malam tu. Pia deh ko Banyang. Nai Anyang. Bekeni ku dek nemu utai bisi ka nyadi baka ke tau tenung ga dek tu. Pia dek ko sida serumah enda ukai aku ke nyebut nya. Nya mimpi Dundang. Nyadi baik ke amat baik ke enda kitai nunjuk kediri ka begulai ka bekereja besaup enggau sida iya datai kitai kin laban sida udah betan ke peti magang ba jalai. Pia dek ko. Banyang jaku ku sida serumah. Apu amat munyi ku dek nya. Enti pia kin kitai tang anang sampal tinggal kedua iya enggai ke nadai nyaga rumah kitai. Ni nemu munsuh tak kito ke tak enda din. Mati kitai enti sampal magang. Pia deka bala ke bukai. Nyadi kenu ko cherita, sida iya ke tinggal dia tawak endang udah disedia ke magang-magang. Enti sema munsuh bisi ngalah ke sida iya kiya engka munsuh salah rumah, tawak nya lalu pangkung ngambi ke orang ke rumah. Bilung ninga pia deh ko. Nya nyadi sida iya alu bejalai kin magang. Nyadi sida tu mupuk bejalai ngagai rumah Bilung ngagai sida Dundang kin deh jam kitai pan nyau mupuk ga. Nyadi peninga nyudah 30 minit au cherita Dundang ba tusun ke 18 leka ka aku ditu au. Nyadi tusun ke 19 dinga kitai baru pegila. Nyadi minta kita ke bedau subscribe au subscribe ke tau ngagai channel aku tu ngambika sama bela bekunsika cherita munyi ke dikenatai ngagai kita ke sekali tu. Nyadi nya aja meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan nyukung channel aku. Terima kasih ninga.